Misti sanana bagi ready ke tonjak lebu butui sebui tei chini tei moida jamok khe kai yangkhai dudh karai o khe gas o khe boksajak dudh kutukha hinkhe oro lebu rwswnai tei ko kutukha tamo khe eko lebu rwi tongo lebu butui rwnai lori rwnai tharok bai khe kol nai ta kol mang tongkha hinkhe eko hake kolte sana chanai jotono rwrwi baikha lebu je sebjak tongmani sana wngkha sana budul wngthangkha o sana budul no tabuk kwchangna bagui kisa tongnai karai o gas off khlai hinkhe yang bwtui ni bagui chini rwui tui boksai rwkha gas on khlai oro kolni koltham elaichi kheklai rwkha bahai wngna bagui motom na bagui hinkhe yang bwtui wngsani yang chwng aboni tikhlaigena sana no tikhlai tongo ree kaisa patla poriskar khe sui nawui nai ree kuphur aro khe tikhlaikha bwtui thangjaknai ree patla saima nanai taikha tikhlai naiko tui kwchang bai khe sudi tui kwchang bai khe suka bono tui kwchang bai sumani porrakhai eko haikhe sebdi kaham khe ma sebnai kaham khe bini sakni bwtui abono kaham khe sebui nai ekdom kaham khe ma sebnai semani pore 10-15 minute ni moddhe khe ma tongnai berawui nai baksa khe khasi tono 10-15 minute ni pore eko tikhlaikha tikhlaimani pore mono kaham khe sapikpinai aro kisa moida mix khainai moida kwbang rwna khe rwui mano hwnkhe chwngkhe moida kom rwkha kaham khe ma sapingnai bono kaham khe sapingmani pore se bo misti kaham khe wngnani kaham khe ma sapik sugo asta kaham khe sapingmani pore yago gi phului nawui nai bono gulla khainai yago gi phulmani karon hinkhe yago kwphai wngna bagui ta. milip kiting khlainai khlaipaikha hinkhe oro 31 ta misti tongo misti wngkha yang bo
chini misti butui swnamani abo wngkha chini golibaika jotono tabo misti khiklai sini oro ulung kasai tongkha sob norom wngkha sob pura sebinamani tabuk sini kaisa khe misti rwbai pai kholo buinai 5 minute rok tonmani pore kokoli nainai khulogui naigena phului paikha naisingdi chikon no masa phului paikha hingke tas naitok no phului paikha kisa misti norom thangka tangani ke moida kom rwjakha tei bwtui kwbang kha aboni bagui hapono thoka markon taste ekdom thas wngkha sudu norom kha bwsak naithoknai naidi misti thas wngsuka ke norok chini misti swnamnani bahai ma tongjak comment khaisa di tei subscribe khai di jotono hambai।